camv nyei oc, hoc naaiv bieqc Ziouv. Ninh mbuo ih hnoi mbuo mv maaih haaix nyungc mbuo daaih, hiuv duqv gorngv mbuo daaih orn bieqc Ziouv nyei hnyouv, nduqc nyungc mbuo tengx bieqc Ziouv daux gaux. Hnangv nor hnangv mbuo mv haih zoux nyungc nyungc, mbuo haih baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo baaux nzung 223 eix wuov. Ih hnoi 6 hlaax 24, juqv norm ziangh hoc mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv bieqc Ziouv nyei biauv, ziangh weiv ninh. Ziouv nyei baengh orn taux ih hnoi mv gunv jorm nyei, mv baac bun ninh mbuo maaih noic yaac haih diev duqv wuov taux ih hnoi laengz zingh hitv yaac an hmuangx mbuo aengx daaih naaiv dapv zunv yiem cingx nyei biauv zoux leiz-baaix weic mbuo Ziouv nyei hnamv doic buangh nyei kouv naanc, buangh nyei nzauh nzauh nzauh. Naaiv yie mbuo daaih mbuo mv haih zoux nyungc, mbuo daaih orn Ziouv hnyouv hnangv naaiv. Yaac jangx taux naaiv dauh diex yaac duqv nzuonx tin-dorngh duqv liuz naaiv baamh gen, mv baac hiuv duqv gorngv naaiv baamh gen se orqv nyei baamh gen, mbuo yiem se da'faav hnangv. Mbuo yietc liuz se yiem Ziouv tin-dorngh hnangv. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac zinh goux ninh, dorh ninh nyei lingh wuonh taux Ziouv nza'hmien. Yie mbuo laengz zingh zanc mbuo korv norm zoqc daux gaux Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie mbuo maiv dauh zien oix Ziouv, Ziouv, zoux mbuo gorx-youz benx maanc sic, ndaamv-lungh ndiev maanc mienh nyei nzauh gouv, siouc maanc mienh nyei yietc zungv zuiz. Maaih deix ziangh hoc yie mbuo youc nzauh, yaac maiv maaih yietc deix baengh orn, weic zuqc maiv caux Yesu daux gaux. Zorngc sic yietc dien Ziouv Yesu, Saadaan daaih ging borqv nyei ziangh hoc, bun meih mbuo liouh diuh nqa'haav, zuiz lungh wuov bun mbuo dorh wuov Ging-Sou. Yie oix doqc yiemc sou bun mbuo yietc zungv hnamv taux daic nyei mienh. Mv baac ih hnoi mbuo oix gorngv taux wuov mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo maaih lamh hnamv nyei mienh aah, mbuo maaih lamh hnamv yaac weic haaix nyungc mbuo mv zeiz hnamv seix zaangc nyei, mbuo zuqc hnamv Tin-Guoqv. Mbuo yiem Ging-Sou naaiv, mbuo doqc yiemc ndaangc hnangv lorqc wuov, bun mbuo mangc da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'feix zaang, mbuo buatc yie gorngv naaiv ndaangc, gorngv, Gorngv-youz aah, yie oix mbuox, yie mbuo oix mbuox mbuo zien-zien hiuv duqv daic mingh, daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor, weic bun mbuo maiv zuqc hnangv wuov deix mienh maiv lamh hnamv nyei mienh nzauh nor. Yie gorngv naaiv hnangv wuov, bun mbuo hnamv taux mbuo Yesu mienh hnangv haaix nor daic, hnangv haaix nor yiem. Mbuo mv zuqc hnangv ga'nyiec mv maaih lamh hnamv mienh wuov nzauh. Zuqc zoux naaiv zoux wuov bun ninh. Mv baac mbuo Yesu mienh se mv zuqc zoux haaix nyungc. Mbuo daaih jorm daaih houc se daaih houc benx ziouv, daaih jorm benx ziouv. Hnangv ninh naaiv mbuo fungx, fungx yaac mv zeiz mbuo fungx, ninh ganh dorh mbuo mingh mi'aqv. Liuz mv joux waac mbuox mbuo yietc zungv sienx ninh mienh gorngv, yie bun meih mbuo hiuv duqv gorngv ninh zien daic mingh mienh fih haaix. Ninh yietc liuz nyei yiem, yietc liuz nyei dorngx. Gorngv taux mbuo maaih lamh hnamv nor, mbuo hnamv taux mbuo maaih lamh hnamv naaic, haaix dauh heuc, haaix dauh mbuo zoux fu'jueiv ziouc nor duqv domh mienh tengx mbuo souv wuom-mueic nyei mv baac mbuo benx domh mienh daaih maaih joux waac mbuox mbuo gorngv, yie tengx souv wuom-mueic naaic, haih zornc. Yiem naaic Yaangh Sou da'feix zaang, 21 zaang da'feix yiemc gorngv taux ninh oix souv, ninh Ziouv oix souv nqoi mbuo diepv-diepv wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, yaac maiv maaih haaix dauh nzauh, yaac maiv maaih haaix dauh nyiemv. Nyungc-nyungc Ziouv caux yiem dauh dauh mienh. Yiem naaic Yaangh Sou ninh fih hnangv nyei gorngv mbuox Ziouv ganh nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo. Mbuo nyei dang naaiv mbuo ih zanc janx zoux daaih njang haic mv baac liuz gorngv ziux mbuo mangc nor, maaih njang gorx mv baac mv ndongc tin-dorngh. Ziouv ceix bun mbuo norm njang, yietc liuz Ziouv caux mbuo yiem, mbuo yaac caux Ziouv yiem. Ih hnoi nduov jaa-diex duqv mingh taux norm dorngx, mbuo mv deix caux yie naaiv oix zuqc longc douz ziux njang. Douz daic mv duqv oc, mbuo naaiv mv baac yie wuov yaac mv daic. Yie wuov douz yaac haaix zanc ngaengc ngaengc, Tin-Hungh ganh caux ninh mbuo yiem. Mbuo maaih lamh hnamv naaic, mbuo daux nqaang gorngv, haaix dauh tengx mbuo, mbuo zoux fu'jueiv ziouc oc nor, mbuo die maa tengx mbuo souv wuom-mueic, qun mbuo, mbuo nyiemv, nyiemv jienv nzuonx daaih lorz domh mienh, nor die maa tengx mbuo liouc souv wuom-mueic. Mbuo mingh taux tin-dorngh, mingh taux tin-dorngh mienh, ih hnoi jaa-diex mingh taux tin-dorngh se Ziouv tengx ninh souv wuom-mueic. Mbuo yietc zungv sienx Ziouv mienh, mbuo maaih lamh hnamv dorngx se mbuo maaih dauh tengx mbuo souv wuom-mueic. liuc leiz dorngc mbuo, liuc leiz mbuo yiem. Wuov norm njang yaac yietc liuz njang. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo njorqc njorqc naaiv, mbuo corc oix zuqc nzauh mv deix, mbuo corc oix zuqc nyiemv mv deix. Ih hnoi hnamv mv baac njang hnoi maaih nyiemv. Ih hnoi njien-youh mv baac njang hnoi nzauh. Mv baac mbuo hiuv duqv haaix dauh duqv mingh taux nor yietc liuz nyei dorngx, mv zuqc nzauh, mv zuqc nyiemv. Naaiv mbuo nyei maaih lamh hnamv, mbuo yietc zungv maaih lamh hnamv njien-youh. Hnangv yie lorqc gorngv, mbuo zoux leiz-baaix yiem mv norm mv nyungc leiz-baaix, mbuo mv zeiz gorngv oix zuqc fungx, oix zuqc ei jienv loz-hnoi zoux mienv, oix zuqc zoux naaiv zoux wuov, mbuo yaac zoux jiex mienv nyei oc. Zoux naaiv zoux wuov fungx ninh mingh. Ih zanc maiv dauh fungx duqv haaix dauh. Cuotv liuz ninh nangh ziouc ninh zuqc sienx Yesu. Cuotv liuz ninh nangh ziouc ninh zuqc sienx Yesu. Duqv njoux hnangv. Ih hnoi mv dauh jaa-diex ninh duqv sienx longx. Wuov, yie gorngv dien taux Cing Youz wuov, ninh jiex daaih nyei sic, mbuo hnamv doic duqv caangh laangh daaih zoux deix fai? Mbuo mienh camv hiuv se zingh ginx ninh nyei background gorngv ninh benx Yesu mienh, ninh jiex leiz mi'aqv, ninh haiz sienx. Mbuo lomh nzoih hiuv duqv gorngv, bun njang lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv naaic se Yesu mienh, maaih lamh hnamv. Ninh mingh taux njien-youh dorngx, mingh taux maaih lamh hnamv nyei dorngx. Mbuo ih zanc ih jaax hnoi, mbuo corc maaih nzauh. Mienh maaih ziex nyungc nzauh. Nqa'haav haaix biaux mv ndutv, biaux ndutv se hnangv jaax-diex nor. Biaux duqv ndutv se nduov, oix zuqc bueix jienv, oix zuqc kuv mingh, kuv yiem nyei mv baac sin-sei ninh nyei lingh wuonh Ziouv dorh mi'aqv. Mbuo yietc zungv a'hneiv njien-youh, se weic sic mbuo muangx mbuoqc hmuangx doic, muangx mbuoqc hmuangx doic fu'jueiv yietc zungv, ninh mbuo hmuangx doic fu'jueiv njien-youh. Weic naaiv hnangv za'gengh ninh mbuo mv zuqc fungx. Zorng leih qiex wuov zanc, Ziouv dorh ninh taux baengh orn nyei dorngx. Maaih camv nyei mv baac nduov mv gorngv camv, gorngv ziex dien hnangv nyei, bun mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi nyei mbuo hoqc nyei jauv se Yesu mienh maaih lamh hnamv, Yesu mienh maaih lamh jangx. Maaih lamh jangx se maaih dauh tengx mbuo sortv wuom-mueic. Maaih lamh jangx se maaih dauh liuc leiz dorngx mbuo. Oix mv ndaauv mv baac maaih lamh longc nyei doz se maaih dauh tengx mbuo sortv wuom-mueic gengh laengz zingh aqv. Weic Ziouv Tin-Hungh, laengz jeiv yie weic naaiv daux gaux liuz, dangh gaax gorngv, Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, bun yie mbuo maaih baengh orn, bun yie mbuo yietc zungv daaih njoux njoux nyei daaih buangv sic youz mbuo, muangx mbuo naaiv biauv mv baac ninh mbuo muangx doic, ninh die duqv yie mbuo yiem lauh, caux yie mbuo yiem lauh, ninh leih yie mbuo mingh, yie mbuo haiz hnyouv huaang hnyouv nzauh. Mv baac Ziouv gorngv mbuox yie mbuo mv dungx nzauh hnangv, maiv lamh hnamv nyei mienh nor nzauh. Yie mbuo maaih lamh hnamv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo zorqv wuom-mueic, yie mbuo liuc leiz dorngx. Leiz zanc zoih fin-saeng njaaux Ging-Sou, orn hnyouv fin-saeng. Mbuo longx nyei dorngx, yietc liuz maaih njang, laengz zingh Tin-Hungh bun Ziouv zipv taaih zipv njang-laangc. Yie mbuo nzauh deix mv baac sic youz mbuo hmuangx doic, ninh hnangv bung haaix louc. Yie mbuo baamh mienh nor, yie mbuo jangx laanh mienh nor, yie mbuo jangx jienv nor, yie mbuo zoux dorngc sic daaih haaix, tov Tin-Hungh hingh jiex, yie mbuo zoux Ziouv, mv bun haaix nyungc dingc-borqc. Ceng Ziouv oc, bun Ziouv zipv daaih, zipv daaih, yie mbuo yietc zungv orn hnyouv Ziouv hnangv, ceng Ziouv, bun Ziouv yie mbuo duqv zipv njang-laangc. Daux gaux dengv Yesu Giduc. Aamen. Yie ganh mungh ndongc mungh ndongv. Gorngv naaic nduov church service nyei, from from Tennis Court to 12 naaic, ziangx between naaic nyei. Mingh wuov liuz, ndau mingh gorngv maaih daaih ninh nor, ndau ninh taux mv buangh ninh. Gorngv ninh, ninh mv zorqv gorngv, gorngv ziangx. Gorngv nor mbuo yiem wuov biauv-namx zoux la'baaix, zoux gengh mv zoux nyei. Bun naaic mi'aqv, cuotv hnangv naaic cuotv mingh mangc. Dauh yie mbuo loz liemh nyaam ninh sienx baac ninh yie mbuo zoux la'baaix laengz zingh. Zoux longx zoux ziangx, mv baac se wuov muonc zoux. Zungv daaih jienv baaux nzung sou mingh oc. Daaih gorqv-mienh dorh gorqv-mienh baaux nzung sou mingh. Mbuo nyei wuov deix, mbuo nyei zeiv nyei kou gong laaix mbuo zoux nzoih. Ninh haih cuotv seix ninh zoux hnyouv nyanc daaih fu'jueiv wuov. Zoux nzengc, Maaih haaix dauh fai muangx mbuo dauh oix gorngv nyungc fai? Nzungh ndaauv. Maaih Yesu, yie nyei Ziouv, yie kungx oix ceng Ziouv hnangv. Ih zanc weic jiex tov Ziouv tengx yie longx-longx kaux Ziouv, maiv gunv lorz hnaangx njien-youh, yie kungx oix ceng Ziouv hnangv. Ziouv, Ziouv hnoi-hnoi dorh yie kungx yangh Ziouv nyei kuv jauv, fuqv yiem Ziouv ceix bun, hnangv wuom lui-houx saeng-kuv. Yietc zungv Ziouv ceix bun yie, yie Ziouv dorh-zieqv haic Ziouv. Tov Ziouv heuc jienv auv jueiv, diex maac muoz-doic gorx-youz, dorh yie yangh Ziouv nyei jauv, yietc liuz yiem tin-dorngh biauv. Maiv gunv yiem biauv yiem lomc, zoux hnaangx zoux gong yangh jauv, Ziouv yiem fatv yie nzuonx nzauh, zanc-zanc baaux nzung ceng Ziouv. Kuinx mienh goiv niouh sienx Ziouv, hnangv meih zoux Ziouv kuv gong, faaux tin-dorngh yiem mbuo yietc liuz, duqv baaux baengh orn nyei nzung. Ziouv The great trial that your eyes saw, the sign, the wonder, the mighty hand, and the outstretched arm by which the Lord your God brought you out. So will the Lord your God do to all the people of whom you are afraid. Gorngv taux nyei nyungc jauv nor, Ziouv gorngv mbuo nyei m'zing duqv buatc maaih ziex nzunc nor, maaih camv nyungc mbuo nyei m'zing mv duqv buatc oc. Mv baac taux mbuo nyei domh mienh guei seix fai nzuonx seix fai cuotv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc nor, mbuo nyei dauh dauh mbuo nyei m'zing duqv buatc aqv. Liuz mbuo yaac duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv. Liuz Tin-Hungh yaac sung ninh nyei buoz cuotv daaih beu jienv mbuo. Mv gunv hlo haic nyei ziangh hoc, mv norm ziangh hoc naaiv benx hlo haic nyei ziangh hoc dongh mbuo nyei cien-ceqv fai mbuo nyei domh mienh dongh ninh mbuo duqv porpv jienv yiem ninh mbuo nyei buoz-zaangv qam gu'nyuoz taux nqa'haav laai ziangh hoc. Liuz mbuo yaac buatc mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc dongh ninh mbuo cuotv nzuonx seix nyei ziangh hoc, mbuo buatc taux domh mienh nyei en-zingh, yaac buatc taux Tin-Hungh nyei domh qaqv, Tin-Hungh sung ninh nyei buoz daaih horpc jienv mbuo. Mv gunv mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic ndongc haaix hniev yiem mbuo nyei maengc, mv baac Tin-Hungh gorngv, mv gunv ndongc haaix hlo nyei sic, mv baac Tin-Hungh sung ninh nyei buoz horpc jienv mbuo laanh laanh. Laengz zingh mv yiemc Ging-Sou haih orn duqv hnyouv dongh mbuo nzauh nyei ziangh hoc. Mbuo forng fin-saeng. Laengz zingh. Dauh naaiv yie mbuo loz nyaam, ninh mv gaengh sienx daaih ninh daaih caux jienv yie mbuo juangc jienv naaiv ceng Tin-Hungh. Laengz zingh oc, laengz zingh loz nyaam aac. Tov Ziouv lengc jeiv ceix fuqv bun meih oc. Laengz zingh camv. Wuonh Fongc yaac yiem go gorx daaih taux naaiv daaih, duqv caux jienv yiem naaiv ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv, ziux goux jienv wuov baengh orn wuov daaih. Jangx doqc Ging-Sou naaiv yaac zoux leiz zanc zoih fin-saeng. Dauh naaiv dongh wuonh dorngc. Dauh naaiv zoux fu'dorngh dorngh nzung. Laengz zingh camv. Norm-norm leiz-baaix ninh wuov maaih deix jauv nor ninh daaih deix dorngh nzung. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh oc. Ih zanc ninh mbuo nyanc hnaangx, ih zanc ndiev jienv qiu mingh nyanc hnaangx. Mbaih jienv zungv mingh zorqv hnaangx. Laengz zingh oc, laengz zingh muoz-doic caux jienv mangc oc. Yie mouc naaiv ninh mbuo biauv-ziouv ndortv, ninh mbuo biauv-ziouv ong Tin-Hungh dorh nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Naaiv ninh mbuo se daaih naaiv biauv-ziouv naaiv houc ninh mbuo yaac orn biauv-ziouv nyei hnyouv, yaac ninh mbuo ceng Tin-Hungh a'hneiv nyei duqv gapv zunv yiem naaiv fu-sux ceng Ziouv, weic Ziouv duqv dorh ninh mingh taux tin-dorngh. Yie mbuo yietc zungv mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo a'hneiv nyei ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh.